«Радуга» журнал ышӧдӧ кужӧмӧн вӧдитчыны сьӧмӧн. Августса номерсӧ редакция сиас сідз шусяна финансовӧй грамотносьтлы. Та дырйи том уловӧс тӧдмӧдасны сьӧмӧн, мыйла сійӧ колӧ, кыдзи сійӧс нажӧвитны да кужӧмӧн видзны. Сэтчӧ зільысьяс чайтӧны, тайӧ сьӧкыд темаяс йылысь колӧ сёрнитны ичӧтдырсянь. Ӧтверстьӧ морттӧ ӧдвакӧ нин артмас вежны. Та могысь августса петасын йӧзӧдасны аслыспӧлӧс ворсӧм. Ворсӧмыс рочӧн кутас шусьыны «Накопить на мечту». Вот. И лоас сэтшӧм игровӧй поле, и челядьыс карточкаясӧн кутасны веськавны быдсяма нога ситуацияяс. Кӧнкӧ найӧ, например, карточка веськалас, тэ отсалін, шуам, соседлы, весалін град, и тэн сетісны 100 рублей. Мӧд карточка тэныд веськалас бара ход вылын, да, мый тэн колӧ 100 рублейсӧ видзны магазинын. Вот. И кыдзи и олӧмын дзоля мортлӧн выйым возможность либӧ аслас мечта вылас, да, кӧсйӧм вылас копитны деньгасӧ, либӧ тратитны. Вот. И ми кӧсъям петкӧдлыны, мый весиг дзоля мортлӧн выйым ӧні нин позянлун мыйкӧ аслыс ньӧбны, не корны мам-батьлысь, да, медым ӧнія кадсянь нин задумывайтчыны, мый сэтшӧм деньгаыс, мыйла сійӧ колӧ, мый позьӧ сійӧс не транжиритны, а мый вылӧкӧ ыджыд вылӧ чукӧртны. Нӧшта «Юрган» телеканалкӧд ӧтув «Радуга» журнал дасьтас содтӧд видеоролик. Буретш сійӧ отсалас челядь да бать-мамлы кокньыджыка пырӧдчыны тайӧ ворсӧмас.